Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 30 bala 19 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, ardanq bae-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui Miqyaer-euq Jarlif-anr gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Laqsaqbaq sanqbof yawhuiq 28, yawzaq 5-anr nae 20-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-anr aqli ghawqmyali bijawr le-awr, aqli khoerdeuq dawqtawvluf lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mirkhanq heukhanq-anr bi uvlanr-eu gharduq, Sorlavmoq-anr aqyawf tserdov-euq mae. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr heulof-aer aer-eu mae. Nawqli Sorlavmoq-aq, ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu ghaq pyeuf taef-a. Ngaq-euq aqli bipyeuf-eu laer aqyawf-anr ngar tserdov-awr, ngar aqyawf-euq aqda-anr dur-eu ma. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq deuq hawr-eu, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr, nymq-mr aqyawf narhaq geufluf-eu lof-aer, maeqhu paw daef davlef-eu aryamq lafkhoer khawf, maqtsaevler ni narhaq geuf nar, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf bizif ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, muiq-eu mirkhanq heukhanq-anr nawmaf yajawr davlef-awr, aqkar nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr khawf, mirkhanq heukhanq biftaq yaf nyani, aqdui-euq Miqyaer hawr-eu khar uiqlar taq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf maeqshi, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae khar maeq khar tsovnaeq laf-euq yawqjeq navluf-anr yawmuiq paq-aer narhaq-awr caw tae geuf-awq laer, nawmaf-anr ngar aer-eu ma. Khoernar, Sawrlawrmoq-anr aqyawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaqli-or, nawqda-euq Miqyaer-anr nawr siqnya-awr, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf aqyawf-euq nuikhanr mr-awq laer, ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Aqdui-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf aqyawf siqnya mae. Aqyawf jawrgar nawr jiv urlef nar, aqyawf nawq-anr hageuf taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr byaerdzae nar, aqyawf nawq-anr tiqzir byaernaeq laf taef-a. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma bitsov-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr tserdov taq-euq garkawv, nawr yawmuiq paq-aer bisiq duq-eu tsaq mae. Nymq-mr tsov-awq. Yawmuiq paq-aer noeqtsaev-awr tsov-awq. Uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu gharduq, arkawv kawv taq-euq jeq dawqtawvluf, Sawrlawrmoq-anr daqbir bifnaeq-euq mae. Myawqganq taq-euq arlawv deuq tsov-eu gharduq maqaer, arlawv nuideuq tsov-eu gharduq maqaer, iqbax pyaeqnaeq-eu jawrduq pyeuf-eu, muiqdui shawr duidui-eu arlawv tsov-eu gharduq maqaer, arkawv kharkawv taq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-anr bifnaeq-euq mae. Povka deuq hawr-eu, povka jawqjawq-aer bijav-eu arlawv deuq tsov-eu gharduq maqaer, uqduq tanqnymr nymrma-anr zmq-eu mrmyawq keuka deuq hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr khardamq naeqlaf-eu jeq-anr bijeq hmq taq-euq arlawv deuq tsov-eu gharduq maqaer, aqyawf nae khar noeqdov-euq lof-aer, arkawv kawv taq-eu jeq khawf bifnaeq-euq mae. Pirma deuq hawr-eu Leqbir tsawrhaq deuq-anr armaf armur bibaw naeq-awr, yawqha-anr dor-eu gar yawqha bimr-eu gharduq maqaer, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer gar bimr-eu gharduq maqaer, aqyawf nae garkawv kawv taq-eu deuq khawf bifnaeq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-anr zmq-eu mrmyawq keuka deuq janr ngae, pyur armyavni hawr-eu shuir armyavni ya zmq-eu garkawv, aqyawf maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Cirkhmq hawr-eu cirkhmq doftaq duq, aqyawf hmq yawf jan gar maqaer, pyur hawqjae deuq hawr-eu kaqmur ciqdav-awr Miqyaer-anr damqnaeq-eu pyur hawqjae, aqyawf hmq yawf jan gar maqaer, pyur hawr-eu shuir deuq armyavni ya zmq-eu aqyawf maeqduq naeq-euq mae. Khmqmaq oeqtsaf deuq hawr-eu ciqcur deuq janr gar, pyur hawr-eu shuir armyavni ya zmq-eu maqaer, naqbo deuq janrgar armyavni ya zmq-eu maqaer, yawshawr jeq dofdamq-eu lawrduq janrgar hawr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv khoertav aqdanr cawqja taq-euq Jeqlurbeq mawrkawr gharduq, lavlawq janrgar marjawv ni ghae-eu shuir armyavni ya zmq-eu maqaer, aqyawf maeqduq naeq-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf aqjox-aer yamr-eu garkawv Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer, arkawv kawv-awr bofdov taq-euq lafkhoer anr jir mae laer, sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Aqyawf-euq aqli Sawrlavmoq-anr sanqpaq Daqbir heulof-aer aernaeq-euq mae. Yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr ghae-awq. Gar mr-eu dawfler-awr, aqjeq pyeuf khawf maqbyaerdzae ni mr davlef-awq. Ngar ghoeluf-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr taef-a. Aqyawf nawq-anr maqbyaerdzae-aer, aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma tsovgar tafler-eu yawqjeq navluf-anr nawr mrjir ngae keuvni, nawq naeq-aer aqyawf jawr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqyawf-euq oeqma tiq ghaq Saflar laer myanr-eu mae. Aqyawf yawzaq-aer ghae ngae, aqyawf aer-eu, Aqkar ngar huiqlar nar-aq, ngar-aq ngaq da lof-aer basketball maeq-eu saqlaq geufle laer aer-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, ngar maqgeuf nya lar-aq siq. Khoerlof-aer pyeufler nyani gharduq yawbae jeq-aq, aqyawf basketball yamuiq dzaw-eu mae. Khoer muiqdzaw ngae, yawqha-euq saeqnawv artsav yawqha taef-aer yapaf dzaw-eu mae. Aerkhawf, aqyawf maqpaf nya-a. Aqyawf aer-eu, Aryaer huiq-eu jeq-anr jeqhuq yamr mae. Teumirnae aryaer huiq-eu yawbae jeq-aq, aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr siqnya-awr, aqyawf-euq lafkhoer laqkhaq ya caer mae. Miqyaer-anr siqnya-awr hageuf coer-eu nar-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr aqdui-euq gharduq lavpar naeqlaf nya-eu mae. Sanqpaq Daqbir aqyawf-euq aqli Sawrlavmoq-anr heulof-aer maeqnaeq-euq mae. Miqyaer-anr nawr siqnya mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf aqyawf-euq nuikhanr mr-awq laer, ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Noeqtaq-awq, aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-aq tsawrhaq mae laer siqnya-eu khoer-aq, aqdui sharnoeq-eu jeq maqngeur-aer, dzaw-eu gharduq khawf maqloq-a. Miqyaer nae noeqtaq-eu aqyawf nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq jav-eu lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu aqcawq loq-eu jeq-anr siqnya-eu heu mae. Toseu laer kur-eu ghaq aer-eu, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq pyeufle-awr, aqdui aqyawf-anr siqnya-awr, aqyawf naeq-aer cawqcawq taf-eu khawf myaqlar nya-eu mae. Khoer-aq, aqdui-euq nuima laeqhmq dan ghaq nar-aq, aqdui zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr Yeqsur mrnaeq laf-euq mae. Teumirnae, aqdui yamr-eu aryaer huiq-eu jeq-aq, aqdui-euq nuima ya laeqhmq dan taq-euq khoer hmq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr tanqpuq nya-eu jeq khoer-aq, shaq-eu maqngeur-a. Aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr siqnya ma laer laejae nar-aq, Yeqsur-anr siqnya lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf gaq-eu jeq shaev-anr naeqlaf taef-a. Aerkhawf ni, or of-eu lafkhoer nae yadawq tawq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf nae noeqtaq-eu loq-eu jeq, aqdui aqyawf-anr siqnya larni laer loq-eu mae. Miqyaer-anr siqnya-eu aryaer huiq-eu yawbae jeq-aq, aqdui-euq daefzir heu hmq mae. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awr, ngaq-euq nuikhanr mr-awq. Ngaq-anr Miqyaer-euq Zaqmar mae laer kur-awq. Ngar-aq, aqcawq maqsiq nya-eu nuisar of-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer laer noeqdov lar nar-aq, zanqler-awr sharnoeq-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr siqnya dzeur-euq nar-aq, nuima-euq lafkhoer daef-awr laqkhaq caer-eu jeq anr-eu mae. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga. ngaq-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni ngaq-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganr lar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, oqtawq maqgaq laer coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeur jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganr lar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, oqtawq maqgaq laer coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeur jiq taq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni ngaq-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganr lar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, oqtawq maqgaq laer coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeur jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganr lar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, oqtawq maqgaq laer coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeur jiq taq-eu. Nar tiqghaq noeqshaq-awr jawr ngae, saqdaq oe-awr ngaq-anr shuilar huiq ngae, myavnuiv nuitaeq-awr Yeqsur tsawrmyanr kur ngae, Sanqpaq Yeqsur